Буряад Уласай Соёлой яаманай дэмжэлгээр байгша һарын 28, 29-эй үдэрнүүдтэ Буряадай опера болон баледэй театрта Жакомо Пуччиниин «Богема» гэһэн опера харуулагдахань. Тус опера Санкт-Петербург хотоһоо уригдаһан найруулагша Аркадий Гивондов табиха. Спектакльда манай залуу дуушад хабаадана: Надмит Надмитов, Жамсо Бамбагаев, Дина Санданова, Аюна Дарижапова. Тиихэдээрээ нэрэтэй, солотой манай дуушад хабаадана. Мэргэн Санданов, Александр Хандажапов, Билигма Ринчинова, Эдуард Жагбаев. Жакомо Пуччиниин «Богема» опера хадаа дэлхэй дээрэ эгээл мэдээжэ, мүнөөшье бүхы дэлхэйн болон Оросой тайзанууд дээрэ харуулагдажа байна. Үшөө нэгэ тоглолто удахагүй харагшадыемнай баясуулхань. Ноябриин 17, 18-да Монголой зүжэгшэд ерэжэ, гала-тоглолто болон хоёр балет дурадхана. Балетнүүдые, современный балет асарха, 17-до «Кармен» болохо, 19-дэ гранд-гала-концерт, и тиигээд лэ хоёр хүүхэдэй спектакль. Тиигээд лэ бүхы хүнүүдые урижа байнабди хараха, ямар шэнээр эдэн «Кармен» хээд байна, тиигээд лэ гала-концерт соо олон номернүүдые харуулха, классический номер, тиигээд лэ саашань хадаа современный балет. «Номадик балет продакшн» 2016 ондо байгуулагдаһан юм. Тэрэнэй бүридэлдэ Монголой гүрэнэй опера болон баледэй театрай гол бүжэгшэд ороно. Тэдэ Улаан-Үдэ хото руу 2023 ондо ерэжэ, «Душа» гэһэн балет асарһан байна. Буряадай опера болон баледэй театрта эдэ үдэрнүүдтэ ерэжэ, сэдьхэл хүдэлгэмэ тоглолтонуудые харагты. Александр Цыренов, Нима Раднаев, Буряад ТВ.